szare, bure lub pstrokate, wszystkie koty za ten brat. Mają drogi swe i płoty, po prostu koci świat. Po prostu koci świat. Będę musiał zastawić porządną łapkę. Przecież to nie myszy, nie mogę się mylić. Wszystkie myszy zbiórka! Co to za hałasy? No, w szafie i pod ławą. My nic nie wiemy o szafie i ławie. Mamy swoje norki. Przysięgamy na dziurki w serze. Nic nie wiemy. A widzisz, im można wierzyć. Idziemy stąd. Nie ma już dla nas miejsca w tym domu. Koty są najodważniejsze na świecie. Niech no tylko ktoś wpadnie im w pazury to. Strasznego. To tylko kret. Zupełnie jak to coś pod ławą i w naszej szafie. Nie widać, a jest. Nasz kuzyn lew jest królem zwierząt. A zimny żbik. A wsik. Tygrys żyje w dżungli. Jest wielki i potężny. Nie zna strachu tak jak my. Wszyscy przed nim uciekają. Skrada się jak cień. Nie będziemy już w chałupie łapać myszy, tylko... Thank you.
Tatku, zamiast myszy ja się złapałam w tę twoją łapkę. Korniki, to one cały czas trzeszczały w izbie. A widzisz, dziadku, łapkę na myszy na środku izby postawiłeś. Koty wygoniłeś, a one nic nie winne. Muszę ich poszukać. Którędy do domu? Chyba tędy. Bonifacy, ja się boję. Może tędy, albo tędy. Wyszliśmy na spacer. Aha, to może pójdziemy razem, bo sama się boję. Filemonie, Bonifacy, jesteście. Nawet nie podziękowali. Nasze koty wróciły. Nasze koty. Nasze kochane kotki. Skoro już mamy takie poważanie u ludzi i u myszy, to nie ma sensu mieszkać w lesie. Ty zawsze masz rację, Bonifac. Nie ma jak w domu.